Venga y le digo. Hasta la misma el juguito. Oye, mujer, ¿Qué pasó, Cone? ¿tú te ves tomando el jugo de la nevera? No, Cone, yo con tus cosas ni me meto. Pepe, ven acá. Sí, dime, papito. Oye, ¿tú te me tomaste el jugo que yo tenía aquí en la nevera? No, papito, para nada. Yo con tus cosas no me meto. O sea, aquí en esta casa se desaparecen las cosas por sí solas. A ver, Cone, si el bebé te ha dicho que no se ha tomado es porque no se ha tomado nada. Y bueno, ¿será que me puedo ir? Sí, papito, anda nomás. Gracias, mamita.